Talofalava I le nei fo I tu la ai si mai le whaafonga o atamua o le nei yaso. Tala tuli loa ma le au whaingalu ngā whaavai taimi e Samoa I Queensland I Ausitalia. Wa whale pui pui ei sa tama ita ina ia whaao ngā ina leanga ese e tasi le nei fina tui ai le isia li I tulau. Ma whaale e tonu ailo na whatungao ma tonga whtiti ai e fō mai ina ia ava ese. O le isi nei fina tui ai le isia li I maleanga ailo na vai tulau. Ua te ai tua ia li e to alua ma ua toi fo I mai I Samoa. Li potia le sui o le Atamua News mai whaamsinonga I Australia. O le mafua anga na tupu ai lea whaalavelave, ona o le ita o le teine I le fiwe whai atu iai e o e tae ele, ina ua manava atu ngā ruenga, a la e lava e whaita alonga o le Bob G. O tolu ai leo mata upu tau whaamsinonga e mafua I le ta alonga o le Bob G, e whaao ngā ai le telefoni. O le tausanga taluai, na tupu ai le soli tu la fono mwhanga solo ai leo o whaamsinonga mamai ai nei. I le whale pui pui o le teine, ai to e fo I mai I Samoa ali. O le ta'alonga leo le Bob G wa mōli mawina le fia tele ia yo tūpulanga, ua te ai ulunga li feoti ai nisi, le ai tupe isi, su e ai taito o lua o isi e pe un wha mawina e le sui o le Atamua News mai le whaamsinonga I Queensland I Australia. Inisi o tala wa fsilingi ai neil tama ita I whaipisi nisi o apia le fionga tupuola e le tino Teresa Finau. Le ofisa sili o le pulenga o tulisi a Samoa le fionga to le afoa pati vaine te vita. I lana sau lea na whaate ia. Ai maise o le lalolangi o Samoa o sala watune ia I le sau nuanga whaalawi loa. A le CEO whaatau le tapunia lea o le loto a o tulisi le LL4. I tua maota o le malo mo se taimi. Ai ta pena mo polkalame so tanga I malo asia si mai o le chakam. O le loto a lea o tulisi. Ua whau e peise ta mai nu. E si o I whaleo o Samoa. Ma lisi e le au whaipisi nisi e pe o tupuola e whaata waia lātou o loa. I tu lisi asia siana I lea nau whanga. Pe ta ei ua toe o nai vāia so tau nu umalo o le chakam. Ai o le whai ungo le vāia so taluai les freile. Na whai ai le fono le ofisa sili. Ma pule o pisi nisi ma le au whai ngā renga ma ia whailo ai. Le wha moe e tapunia le loto a lea mo le toe wha le leia o whale Samoa. Pe ta ei. O le leo na momoli ai lea saunoanga mai le pule sili ma le wha upunga o ana saunoanga. Na langa ai le tusi lua I tu lau o le fionga tupuola. Wha asanga I le mafua anga o le wha moe ma le ami o tonu. Ai o le wha tu la fonoina o lona wha ngā o ioinga. Ua fesilingi ai e tupuola le tau ona tusi alo ia mai le au whaipi sinisi. O lo o wha o ngā ina whale Samoa. E tau mai ai le mafua anga o le tapuni o le malae po le lotoa. Le umi e tapuni ai. Ma le aso e toe talai. Ma ia ta wane ai ni wha mao ni ngau ni wha upunga tau wha leanga wha asanga I le pulenga. O le saunoanga le CEO o tulisi. A fionga to le afua o sala wa toe nei lunga so ta inga tele vave wa yail tatou kopi. O ia tua ia I le whaia e se tangata o ni wha amtalanga wha leanga wha asanga I le pulenga o tulisi. Ma ua lui ai nei e le fionga tupu o la Teresa Finau. E ala le tusi alo I atu iai. O nā folofulanga e au noa ma se wha avae. Po o se wha mao ninga o le soli tu la fono. Ma ua te tala atu ai le pulenga o le STA le awa noa e anga wa ai o na whaia se tangi wha tu la fono. Wha asanga I le pulenga o tulisi ona o le sao noanga wangi ai nei. I lunga o sota inga tele vave. O le loto a lea a tulisi le LL4. O lo o whau I lunga o le LL tanu. O whale Samoa o si o ai le malae o lo o wha ngā. E le whale tātatau o le whale vane ai ma manu Samoa. Fale o lo o wha ngā mo le tū noa po le o mukuka, fale o lo o wha ngā le au tau la sea, fale o lo tau lima Samoa, fale o loa e lei, ma le fale o loa o la e Samoa, ma lona ngā o singa, ai o le wha alawi loa atu o le tali malo o le lei. O le isi tu isi sifo o le malae, o ta oto mai e le pisi nisi a leota, lene leota, ma klea leota, le siva afi, sai mata autu ai wa si iane I tua maoto le malo. O se pisi nisi e whetau I le lei ma le au nanga ma le nu o tulisi le LL4. E le maua stata wawa noa le ofisi sili le fionga to le afoa pe ta o ia tau I lana saunanga. So o se mea lava e wha leanga ai le mtanga ruenga ma le malo o leo lava o le a wha asino iai. Ai o le loto a tulisi na ia tau le au fono. E le na o le tasi le fuafua ngā tai o malo o le a wha iai por kalame a tupu po tangata mawalulunga. Ai o le vai aso la asau le vai aso le nei. E tāpuni ai e fia vane uma pou ma wha amanai le ngā luenga tele lea.
ma ia whaava noa uma whale ai whai atoa na ia sau noa o le vai aso la sau e tapuni ai e fia vane uma pou ma wha ma na ia le ngalu inga tele lea ma ia whaava noa uma whale ai whai atoa ma e Leilua le aso e tatau foi ona sila fia e le sivafi. Tala whaapopo, o le a whaawawa i lava no foi Samoa te maita i Filipino, mo le isi whaama sina e whaatalitari ai le taimi o lona whaamsinonga ia te sema. Ina ua te ena al whaamsino, al whaamsinonga mawalunga le tal sanga malanga tua i Amlika Samoa, ona toe foi mai ai le aso lana mata upu. Peita i o li putia le Samoa observa lea mata upu mai le whaamsinonga le vasa nei. O lo moli ai Ariane Fae Timberlake of Philippines and Nuuli, American Samoa, i moli anga o le tesi ma le valu tolu kalamo le fuala au whaasa, o le aisa ma le tamai whana o le au penga mtautia le whawha Remington Magnum Super, o le tamai tae lea, e whaia onga i lea onga mtata SS i Nuuli Vocational Technical High School i Tutuila. Ma lo ia te ena uma moli anga o ta wailunga, ma ia tua ia na tua se tasi ila na ato whaafafa. O le aso 5 Iulai lua o lua whana taunu waile tamai tae i Samoa e fialu i Filipaina, pei tae na whaato alu siaki i le aso na so o ai a sto na i ono Iulai, ma mau ai lana ato whaafafa fuala au whaasa ma le au penga matautia o ta uailunga. Na te ena lana talo sanga i fialu i Amalika Samoa, ma whaawa wai o na tau fia i Samoa, mo lana mata upu e wala au lea soiva o te semol tau sanga nei. A opisi ai Samoa yana ta pinanga o le Tracom, ai le i tau fia ai le au sosoni mai o tamai tai, sa o onga le kolisi o le St. Mary's i vai moso, le vasenga whaau o le tasiva valuiva. Mamalanga mai ai le vasenga o le vasenga lea, o au mau uma i la toia tunu mamau e au fia ai ma New Zealand. Matamua ai le lato misi o na fsosoani i Samoa le misa sail ma o tau monike, e tatala ai le wha moe moe. Wha me alo whatu i ai le lua afeta la i tamai tai monike. Whaapena foe na sial maoto tinam tama matua mapui whangalele, ma le lato wha ula ula lole whaatasiai ma mealo whatupe e lua wheta la. O le maoto tau pausa matua i vailon wha mealo wha iai le lua wheta la. Peitai, na ave foe le whaatawa il kolisiu tama ita i vai mosam wha mealo whatu iai le lua se fulu wa wheta la. Masau noa whaaftai ai le fionga sina lau fōol vasenga ta siva valuiva, e whaaftai le whale su isu e le Wendy's Design, mo le lato tōninga mātango fie na saunia. Ai mai se fōi o le whaaftai, i le whaatali alo ia le aonga atoa, ma le whaaula o whaafifianga, ai o whaafe mātango fie i mea tā umafa, sa saunia le tamaita ipule ma le lau muai vai moso, mo le vasenga o le ta siva valuiva. O le fionga pātele e pati le antoe whai ual misa mulmuli vai lima, ma le vasenga mai i Ausitalia, na taitaia e le sunga ya Noela le itua la peseta. Elena ontanga luenga o leo leo a Samoa le o whaatula na o nga wha leo leo whaaptua e mwhai o nifsosoani atu foi, e ko le ni ai isi leo leo mai Pasifika, peita i leo wha lau loa le pulengo le au siu a mea mafa Samoa, le prestene tu au pepe Cherry Walwalk. Le au mai ai fo le avano ia Samoa whaatu ai le Oceania Weightlifting Institute. Ma ia fola folai o se whaamtalanga whaalawa i tele lea. O se mita mitanga i le pulenga ina wala asi ai lea whaamonianga moati na eo ta alonga i Samoa. Ma mawhai ai o na whaamaonia le International Weightlifting Federation, International Olympic Committee and Oceania Weightlifting Federation. O le a avea matapu vai tasi, o le ta alonga i le nei tūlangi, e wha maoni ai anga waa o whaia o ngā malato lai sene wha apena fo i la fuli. O le au mai fo i au mai isi atunu o ea o ngā makoleni atu i Samoa, i lona tūlanga mawalunga o le a wha atino i lea o ngā fo tato tunu. O le a vea fo i o stasio ala ngā tūpil tamau a inga o Samoa. O le toa iwa o le au si i lena malanga atu i fiti mo si isi inga anga wa ai, ta alonga ma lol tau pulenga luo o luono, na tofu pine, ma wha mausali ai o lātou wāwanoa. Wha aftai ai, toi wha manui atu i foi, le minista o ta alonga se ula yoane le sunga tu au pepe le wha ea i a Samoa. Aftai lau wha whonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ele nei foi i tula, mana atamua. Aftai foi le Wendy's Design o lo i funga lei, mo le ofu matango fie, ai wha asoi foi ia.